Pharsalaio Tipra Federation ni twidulmung bai khlaijakha kaisa mass rally. Aboni yagulo Lefunga Community Hall nogo chengjakha kaisa koksa panda. Manjakha Montri Brishaketu Debbarma, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Robindra Debbarma, EM Runel Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MLA Swapna Debbarma no khobwi TWF tei YTF ni kubun adongrok. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tini salsa seminar dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini manthaino marwnai! Marwnai, marwnai! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Asalni mass rally Lefunga school ground ni simi chengwi dalbidal lama beraimani yagulo Lefunga community hall nok bwskango phaiwi mwthakjakha. Aboni yagulo community hall nok bwskango Tipra Motha bodolni bana tisakha TWF Central Committee ni achukphang Monihor Debbarma, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma no khobwi YTF ni adongrok. Aboni yagulo no jati kwthar mwswngwi salsani koksa pandano chengsawi rwkha EM Runel Debbarma no khobwi YTF ni tei kubun adongrok. Aboni yagulo no asalni tang bwtangno twiwi kok narwkha EM Runel Debbarma. Long live, long live. O salsani bagwi phano chwng joto thansa khe ek loge o hall bising achuklai chini panda paiyasak norokno ang jotono no koinai oro kisa achuk tongnai chini je adongrokni sikla adongrokni YTF ni leaders rok tei chini senior leaders rok phaijak bongni khuktwi je kok khnatok khnatok chini bwskang salo bahai cholinai Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, bahai khe cholinai o joto kok sukrubwi sai khwnarwnai. Omono chwng conference ma ringkha oro tini West Tripura district. Chwng joto sio Bubagrani logi je Bubagra chini bagwi choba khai tongmani, chwng Tiprasa dopha jotono thansa khe bono logi rwi tonglaio. Jephuru simi Bubagra hao nokhorkha, aphuru simino chini Tiprasa dophani lukurok sabrumni simi Dharmanagar je chini lukurok jotono bono yak bai yak khe thansa khai chwng logi rwi tonglaimani chwng joto sio. Tai chwng joto sio chini Bubagra je hao nokhorwi chini Tiprasa dophano saka tisana bagwi je choba khai tongmani rok. Omono ang koinai chwng hai kheno thansa khe ma tongnai. Karon ki chini manthai sokthai chwng thansani phanni bisingtwi manai bwskang salo. Tei Bubagrani bisingtwi mannai. Omono kisa dojjo shokti romwi chwng Bubagrano logi rwlai ma tongnai. Karon ki Bubagra hao nokhorwi chini Tiprasa dophano saka tisana bagwi choba khai tongo. Tai ekmatro Bubagrano je Tiprasani bagwi uansuknai, tai ekmatro Tipra Motha Party no ekmatro Tiprasani bagwi uansuknai chwng joto sio. Lephungani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.